אזוי ווייסט מען אז די הייליגע ישמח ישראל האט געפירט אמאל זיין סדר, אינמיטן זיין אריינקומען ביים סדר איז געווען א געוואלדיגע פחד, זיין אריינקומען ביים סדר און ער האט געהאט געזאגט אז ווער ס'גלייבט נישט אז די גרעסטע רשע וואס איז דא, די גרעסטע רשע וואס איז דא קען ווערן איבערגעדרייט, ער זאגט די רשע פון די הגדה קען ווערן איבערגעדרייט די נאכט צו א צדיק גמור, איז ער די רשע וואס אונז רעדן אין די הגדה. מען דארף דאס גלייבן, די נאכט טוט א מורא'דיגע זאך, אויב גייען מיר צו מיט די ריכטיגע הכנה, די נאכט דרייט אונז איבער, די נאכט וואשט אונז אויס, און זאך וואס הייסט כמעט צאתך מארץ מצרים, אידן זענען געווען אין מצרים, זענען זיי געווען אין א מצב ממש, עס האט געפעלט ליחוס ממאי, אנצוקומען אין די נ' שערי טומאה, ויוציאנו ה' אלקינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, דער אייבערשטער האט געדארפט נוצן נישט plain, עס האט געדארפט זיין א יד חזקה, אויף וועם האט געדארפט, אזוי ווי דער מהר"ל איז מסביר, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגעצויגן מקיר הברזל, אונז זעמיר געווען איינגעטונקן אין די טומאת מצרים מיט די ערוות הארץ, מ'איז געווען דארט אין מ"ט שערי הטומאה, דער אייבערשטער האט געזאגט די צייט איז געקומען, ווען דער אייבערשטער האט געהערט ווי אידישע קינדער ונצעק אל ה' אלקי אבותינו, וישמע ה' את קולנו, פארוואס שטייט נישט אין פסוק דער אייבערשטער האט אויסגעהערט את תפילתנו, דער אייבערשטער געהערט אונזערע תפילות, אידן האבן נישט געקענט דאווענען קיין תפילות, מ'איז געווען אזא מין צוקוועטשטע מצב. כ'האב גערעדט אמאל צו א טאטן צו א איד וואס האט געהאט א קינד אין שפיטאל, זאגט ער איך, מ'קען עס אביסל פילן, ווער ווער ס'גייט עס אמאל דורך, מ'קומט אסאך מאל צו צו א מצב מ'קען נישט מתפלל זיין, אמאל ווערט מען אזוי פארטעמפט, א איד מוטשעט זיך מיט פרנסה און ער ווייסט אז די איינציגסטע וועג איז ארויסצונעמען דעם תהילים'ל און רעדן צום אייב, דוד המלך האט אויסגעטרעטן א וועג, דוד המלך איז דורכגעגאנגען אלעס און ער האט געזאגט הגם כי אלך בגיא צלמוות לא אירא כי אתה עמדי, די אלע זאכן אלע תפילות וואס איז דא משכיל להיות לדבר במרה, אלעס וואס איז געווען, א מענטש ווייסט עס אז דאס איז די ריכטיגע וועג, ס'גייט נישט, ער איז נישט אין קיין מצב יעצט פון קענען נעמען א תהלים און רעדן, ער גייט נישט, ער קען נישט, ער קען נישט, שלאג אים, ער קען נישט. זאגט, האמיר אונז א לימוד וואס איז געווען, און דאס איז כמעט צאתך מארץ מצרים, אידישע קינדער זענען געווען אין מצרים, איז געווען וישמע ה' את קולנו, ער האט געשריגן, ער האט plain געשריגן. ונצעק אל ה' אלקי אבותינו, מען האט געשריגן אן קיין קול, דאס קען יעדער טון, בינד דיך ארום מיט דיין טלית, קום צו א שחרית, שריי, שריי plain צום אייבערשטן, גארנישט, זאג נישט, קענסט נישט זאגן, זאג נישט, אבער רעד, דער טאטע איז דא, ער וויל הערן, נאר ער קען דיך העלפן, ווען דער אייבערשטער וועט דאס טון, וועט אונז דער אייבערשטער אויך ארויסנעמען פון אלע אונזערע מצרים וואס איז דא, דאס איז כימי צאתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות, דער אייבערשטער ווארט, וויין צו מיר, שריי צו מיר, רעד צו מיר, ביסט אין ארבעט, מוזט נישט זיין, ביסט אין ארבעט. בשעת די ארבעט, ביסט אין קאר, דו פארסט צו דיין ארבעט, רעד צום רבונו של עולם, זאג אים, טאטע עס איז מיר ענג, ס'איז מיר צוקוועטשט, איך קען מיך נישט ארויסזען, העלף מיך, איך מוטשע מיך מיט א קינד, איך מוטשע מיך מיט פרנסה, רעד צום אייבערשטן, דער אייבערשטער צו העלפן, עס שטייט אויך, דער מדרש זאגט אין מדרש תהלים עס שטייט אין וועלכע זכות זענען די אידן ארויס פון מצרים, בזכות התורה שעתידין לקבל, פשט, בשעת מען איז געווען אין מצרים האבן זיי נישט געהאט קיין זכותים, מ'איז געווען ביים ים סוף, הללו והללו, ס'איז געווען א קיטרוג, הללו עובדי זרה והללו עובדי עבודה זרה, דער אייבערשטער האט שטיל געמאכט, אריין, הייבטס אן טון פעולות, ס'איז געווען, איך האב א פלאן, איך האב א פלאן ווי עטס גייטס אנקומען, עטס גייטס נעמען די תורה, ווען דער אייבערשטער נעמט ארויס א איד, אין וועלכע מצב דו ביסט, דו גייסט זוכה זיין, איך וויל מ'זאל פארשטיין די ויגבה לבו בדרכי השם, מ'זאל עס קענען אמת'דיג פארשטיין, ווי די הייליגע צאנזער רב ברענגט בשם די הייליגע ראפשיצער רב, זיין רבי די הייליגע ראפשיצער רב. טאמער א מענטש טראכט וויאזוי קען איך צוגיין צום פסח, איך בין מלא חטאים עוונות ופשעים, איך בין נישט צוגעגרייט, איך בין א צעמזיקטער זאך, איך גיי יעצט זיצן אויף א היסב בעט און איך גיי משפיע זיין פאר מיינע קינדער, איך גיי רעדן, איך קען נישט, ס'מאכט נישט קיין sense, די מענטש קוקט אן, די זאך איז אראפ פון קאפ, ווי קען איך עס טון, איינמאל די מוהר שקל לבנו אויף, אלע זאכן וואס איז אלע חשבונות די מענטש מאכט, איך בין א ליגענער, ס'איז א scam, ס'איז fake news, איך קען עס נישט טון, א מענטש פילט אזוי, אזוי זאגט ער, א מענטש פילט די אלע זאכן, זאגט די הייליגע צאנזער רב. זאלסט עס דערמאנען אז תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים, אונז דערמאנען מיר עס יעדע וואך ביים קידוש, מען דערמאנט עס ביי קרישמע ליינען כסדר, יציאת מצרים איז דאס אונזער לימוד, מען איז נישט גרייט געווען, מען איז געליגן בערוות הארץ, מען איז געווען אין מ"ט שערי הטומאה, נאך אלץ איז געשען געווארן א יציאת מצרים. דו ביסט יא פאר דעם גרייט, דו ביסט יא מוכן און זומען פאר דעם. דאס דארף אונז מקרב זיין לקדושה. און זיך איך זעה זיי ברענגען אין יגל יעקב אז די הייליגע רבי פון זידיטשויב האט יע פאר יעדע פסח פאר ער געגאנגען אפרעכטן א סדר. ס'איז עפעס א. זאגן זיי ביים סדר אין שמחת תורה פאר די הקפות האט זיך די הייליגע רבי פון זידיטשויב אנגערופן, איך בין מיר מוחל אלע עבירות. גוט, איך בין מיר מוחל אלע עבירות, אויף אונז געווינטשן עבירות פון הייליגן רבי פון זידיטשויב. איך בין גרייט אלע אונזערע מצוות אויפצוטוישן אויף איין עבירה פון רבי פון זידיטשויב. אבער די נקודה פון דעם איז, א איד מוז עס אמאל אנטון. א איד מוז אמאל אריינגיין אין דעם מצב און זאגן, איך בין מיר מוחל אלע עבירות, אליינס, נעם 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 די זאך אין האנט אריין, איך בין מיר מוחל די עבירות און יעצט און ווייטער, און יעצט, יעצט גיי איך פירן א לעכטיגע סדר. איך גיי פירן א לעכטיגע סדר, יא, איך בין דערינען. איך בין גרייט, הנני מוכן למזומן, איך גיי אוועקשטעלן פאר מיינע קינדערלעך, איך גיי רעדן אמונה, איך גיי פארציילן, ניין אפילו איך אפילו איך אפילו איך האלט איך בין נישט גרייט, איך בין א בעל עבירות, די הייליגע רבי פון זידיטשויב האט געזאגט פארן סדר איך בין מיר מוחל אלע עבירות, זיי דיר מוחל אלע עבירות און נעם ארבעטן, נעם דיך ארבעטן, נעם פארציילן פאר דיינע קינדערלעך, נעם אריינבראקן, טו וואס דו דארפסט טון די ריכטיגע זאך, דער אייבערשטער וועט זיך מיט דעם געבן. כ'זעה די חידא ברענגט אין שמחת הרגל, ספר שמחת הרגל ברענגט די חידא אז די טעג, די טעג פון פסח האט א סגולה, זאגט ס'האט א סגולה, אז יעדער איד קען אנהייבן א נייע בלעטל, קען אנהייבן, ס'איז ענין פון התחדשות, די ענין פון שבת החודש, די ענין פון ניסן, דו קענסט אנהייבן א נייע בלעטל, און די וואס דו גייסט טון די טעג, דאס איז קובע וויאזוי די גאנצע יאר גייט ער ווייטער מיט דעם גיין, די באקאנטע הייליגע בני יששכר ברענגט עס. נאקעלע פערקע ברענגט א מסורת פון הייליגע ר' מענדעלע אז יעדן טאג אין חודש ניסן איז קעגן איינע פון די חדשים וואס איז דא, די פשט איז די יעצטיגע חדשים און סאמער דא שטעלט עס אוועק און אויף דעם זאגט טאקע די ארי הקדוש אז איין טאמער איינער איז נזהר פון א משהו חמץ בטוח שלא יחטא כל השנה וועט ער נישט זינדיגן א גאנצע יאר, פארוואס? ווייל וואס דו טוסט פסח, פסח איז א זמן מוכן אז וואס דו טוסט ווערט אוועקגעשטעלט זייער זייער שטארק, על כל פנים. אז מען רעדט פון דעם נקודה וויל איך נאר דערמאנען א touch אויך פון הייליגן גערעדט פון הייליגן יששכר רבי דוד לינעווער זכרונו לברכה ברענגט אזוי זאגט ער גייט ער ווייטער אריין דא שטייט ראשון לכם לחדשי השנה אז יעדן טאג איז מסוגל משפיע צו זיין פאר א מענטש פרנסה בריווח פאר די חודש קעגן דעם טאג אזוי משפיע זיין פרנסה בריווח. במילא דארף מען וויסן אויסצונוצן דעם טאג, טוסט צדקה, וואס דו טוסט נאר, וואס די אלע אדם כי יקריב, מען קען, און ספרים, מען קען עס מידה כנגד מידה, וואס דו טוסט, וועט דער אייבערשטער צוריק טון, מארגן גייט זיין נאך א טאג, וואס דו גייסט עוסק זיין אין די טאג, גייסט טון צדקות, גייסט טון תפילות, גייסט לימודים, וואס דו גייסט טון, גייט די חודש זיין וויאזוי דו טוסט עס יעצט. איך וועל דא צוענדיגן, ווייל איך וויל גיין אביסל צו די הלכות. ס'איז ממש א שאד. כ'וויל נאר זאגן א נקודה זאל מען קענען פארשטיין. שטייט אין יערות דבש, שטייט אין יערות דבש, אז אסתר המלכה האט געבעטן פון מרדכי הצדיק, ואל תאכלי ואל תשתי שלושת ימים. זאגט די יערות דבש, אז יענע יאר איז אויסגעפאלן שבת ערב פסח. איז אויסגעפאלן די יאר וואס איז געווען די נס, די נס ביי די נס פורים איז געווען שבת ערב פסח. קומט אויס די ערשטע טאג געווען שבת, די צווייטע טאג געווען די ערשטע טאג יום טוב, די צווייטע טאג יום טוב, דאס איז געווען על תוך די שלושת ימים איז די אלע זאכן. זאגט ער, איך האב געזען די אמרי נועם, די אמרי נועם ברענגט אין פרשת פקודי, זאגט די הייליגע אמרי נועם אז משיח גייט קומען אין אזא יאר ווען ס'פאלט אויס שבת ערב פסח, אזוי זאגט די הייליגע אמרי נועם, אזא יאר האט א געוואלדיגע געוואלדיגע זכי', א געוואלדיגע עת פקידה, ס'איז א עת פקידה. פשוט וואס א גרייט ווען משיח קומט שטייט ווען אים קען נישט משיח קומען ערב שבת, שבת וועגן מען דארף זיין גרייט דערפאר, יעצט אז מען האט ערב פסח שטייט משיח וועט קומען צוזאם פסח, דער רבי ענטפערט שוין אז ווען משיח וועט קומען נאכן ווערן ניסן, די נקודה פון דעם איז ביי דריי טעג פסח קען זיך יעדער איינער צוגרייטן אז משיח קומט, די הייליגע תפארת שלמה ברענגט אויף שבת הגדול, ואשא אתכם על כנפי נשרים, אז בשעת מאכן די קרבן פסח אין מצרים האט די עמוד הענן אויפגעהויבן יעדעם איינעם און געטראגן צום הר הבית. מען האט דארטן געמאכט די קרבן פסח און מען האט צוריק געברענגט דעם עולם קיין מצרים. זאגט די הייליגע תפארת שלמה אז ווען די זעלבע זאך כמו כן אתה זאגט ער באכילת מצה בכוונה, ווען א איד זיצט ביי זיך אינדערהיים צוגעמאכט די טיר, פארדעקט די לאדענעס, ער עסט די מצה בקדושה, ער האט אינזין צו זיין בקדושה, נתקפל בבחינת ארץ ישראל תחתיו, גייט אונטער, ער באקומט אונטער זיין היסב בעט, אונטער זיין couch, באקומט ער די קדושת ארץ ישראל בבחינת חצר אוהל מועד, טא דאס פשט אין פסוק קומענדיגע וואך, מצות תאכל במקום קודש בחצר אוהל מועד יאכלוה, יעדער איינער ווי ער גייט עסן די מצות גייט ווערן א בחינת פון קודש, ער גייט זוכה זיין צו גיין ארץ, אונז גיימער אלע זיין בקדושת ארץ ישראל. נאר מיט די.